Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keudatangan ulôn nibak Abi pada uroe nyoe, nyang terutama sekali lôn jak jinguk Abi. Nggih, alhamdulillah. Selanjutnya, na padum-padum droe masyarakat Abi nyang tanyong nibak ulôn tuan. Ya, ya. Neutanyong lé ureuëng nyan, peue kheueh keuturonan Rasulullah mantong le di bumoe Serambi Aceh nyoe, Abi? Serambi Mekah? Ah, Serambi Mekah nyoe. Oh, meunan. Jadi, hanjeuet lôn jaweueb ilée. Lôn peugah nibak ureuëng nyan, meunyoe meunan bah lôn jak meurumpok nibak Abi lé. Peue kheueh kiban jawaban teuk neubi lé Abi, insya Allah akan lôn sampaikan bagaimana nyang Abi sampaikan nibak ulôn. Ya. Nyang kheueh nyan Abi pertanyaan daripada masyarakat. Gét, lôn jaweueb. Jadi, beungoh nyoe trok tokoh muda, ketua DPD Partai Gaptat Aceh Barat. Jak keunoe geujak tanyong karena banyak persoalan dalam masyarakat. Keturunan Rasulullah mantong le di Aceh. Nyoe meunan? Ya. Jadi lôn jaweueb dengan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, ya hayyu ya qayyum. Jadi lôn jaweueb, sebenarnya keturunan Rasulullah. Karena bah pih keturunan Fatimah, secara syariah geukheun nyan keturunan Rasulullah. Jadi, menyangkut dengan nanggroe Aceh Darussalam, dengan nanggroe Aceh Seuramoe Mekah, nyoe jai that-that keturunan para said, habaib, syarifah, nibak keturunan Rasulullah di Aceh. Baik Saidina Hasan atau Saidina Husein. Baik nyang mantong nan said atau habib atawa hana lé. Nyang hana lé nyan pakon? Karena kadang watée trok Aceh ka geuangkat keu raja. Jadi, aneuëk raja nyan hana geuboh nan lé said, ka geuboh nan ulée balang, ka geuboh nan amphon, macam-macam lah. Sehingga ka gadôh nan amphon ka jeuet keu ureuëng biasa. Artinya, bansa said nibak keturunan Rasulullah, baik nibak keturunan Saidina Hasan dan Saidina Husein, nyoe lagée ka menyatu dengan ureuëng Aceh, dengan nanggroe Aceh. Nyoe masalah. Peulom nyang trok masa zaman sahabat. Nyang ba lagée na saboh riwayat di Seulimum. Jadi, bak watée Saidina Hasan geuletakkan jabatan kekhalifahan, geuhnyan dengan keuramat geuhnyan geubeurangkat bak Ki Seulawah, yakni Lam Tuba, geujak peugét saboh mon, saboh kulam, nyang 'an uroe nyoe jikheun kulam Tuan Taksan. Nyan ban. Jadi, meunyoe Tuan Taksan geukheun Tuan Taksan. Nyan ka jeuet keu biasa meunyoe ureuëng Aceh, beutôi Saidina Hasan. Lagée lam lagu. Saidina Husein syahid dalam prang. Tuan Taksan inong Bi Tuba. Nyan meunan. Berarti meunyoe ka geukheun tuan, nyan dalam bahasa Arab Saidina. Nyan meunan. Peulom geutamah ta. Nyan jameun ta. Meunyoe ureuëng Yaman, ba. Geutanyoe ureuëng Aceh jameun ta, nyan meunan. Jadi nyoe masalah jih. Sehingga mon nyan keuramat jameun-jameun hubô lôn cit ureuëng peuleueh kaô idong. Oh, teuka na mungken nyoe bicara keuramat. Jangankan Saidina Hasan nyang cuco Nabi nyang brat that, ya. Dan ulama-ulama laén dum nyang keuramat. Takalon di Banda Aceh na, takalon di Arab na, biasa. Ya, ban, nibak Saidina Hasan. Jadi, karena Saidina Hasan nyoe le that peurumoh geuh nyan. Nyan ban, sampai 100 boh peurumoh Saidina Hasan. Nyoe luar biasa. Mungkin aneuk jai cit. Sabab le that peurumoh. Nyoe masalah. Maka lôn kheun di Aceh nyoe, baik keuturonan Saidina Husein atawa keuturonan Saidina Hasan, nyoe ka menyatu deungon Aceh. Lagèe geukheun Aceh Syedara Mekah. Nyan ban meunan teuk bak laén Syedara Mekah. Aceh Syedara Mekah. Nyan meunan. Malahan na cerita-cerita dongeng jameun. Macam tadeungoe cerita dongeng bak ureueng tuha. Nyan ban, bak akhé seulawah nyan cit keuneuk peugöt Ka'bah oleh Jibrail jameun. Jadi nyang teugeue lé Allah Taala u langét hana cocok ngon Baitul Ma'mur, barô geupinah keudeh u Makkatil Mukarramah. Nyan bahasa dongeng. Tapi nyang maksud tapeugah, na lam bahasa, na lam geuingat-ingat lé ureueng Aceh. Nyoe masalah. Lôn ulang sigoe treuk, bansa Said, bansa Habib, baik nyang mantong na nan Said atawa Habib, maupun nyang hana nan lé. Nyan ban, nyoe jai that-that di ureueng Aceh. Ka menyatu ngon darah gapah ureueng Aceh. Nyoe masalah. Nyan nyang jeuet lôn marit. Laén na lom. Na bacut teuk, Abi. Jadi, apakah ureueng nyan, Abi, sesuai lagèe ka geutanyoe jalankan inoe siat tapeujuang partai agam that? Apakah ureueng nyan ék geutem sajan geutanyoe, Abi? Untuk tapeujuang? Meunan. Gèt, insyaallah. Jadi, tameudoa sama-sama nibak ureueng Aceh nyang ka meudarah keuluwarga Nabi lagèe bunoe, nyoe taharapkan mandum beugeutem dalam gab that. Bak tapeudong panji-panji Rasulullah. Nyan meunan. Bak tapeudong panji-panji nyan. Beugeutem, dan insyaallah ureueng nyan akan menyatu dalam peureuti gab that. Menyatu. Nyan meunan nyan. Menyatu dan geutem, malahan daerah Aceh Timu, Aceh Bireuen, nyan cit ureueng nyan mandum dong keu ulèe. Para habaib. Nyan meunan, mandum ureueng nyan dong keu ulèe. Nyoe masalah jih. Maka, paih that komitmen geutanyoe ureueng uroe hamèh. Jadi, ka jeuet keu biasa peurjalanan gab that nyoe mulai thôn 2006 awai, sabe uroe hamèh. Leutak batu peurtama gab that uroe hamèh. Mandum uroe hamèh, musyawarah peunteng uroe hamèh. Jak ba bak kip uroe hamèh, seulalu uroe hamèh. Nyan ban. Cuman cit barosa nyang uroe Rabu nyan pun mulai leuhô leubeh keupada hamèh. Ya, meunan. Jadi hamèh tapi ka jeuet, peue kheun hamèh nyan uroe keuramat bagi gab that. Nyoe masalah. Nyoe masalah. Nyan ban. Jadi, geukheun meunyoe uroe hamèh leubeh meusifeuet keupada Tuan Fatimah. Meunyoe uroe Jumat leubeh meusifeuet keupada Nabi Muhammad, nyan bahasa ureueng jameun. Nyan meunan, maka gab that nyoe, nyoe keuh sabe meuseumpurna deungon uroe hamèh. Nyoe masalah, nyoe paih that uroe nyoe, nyoe bandum ureueng tanyoe ka jihôi lé kip jak rapat pleno teuntang gab that. Nyan dan insyaallah nyang ka awai trok data bak tanyoe mandum MS neubi lé Allah. Nyan masalah. Tinggai geutanyoe, geutanyoe tasyukuri nikmat Allah. Mudah-mudahan gab that nyoe berjaya. Yang pertama lam muka bumoe Aceh. Yang kedua di seluruh Indonesia pada umumnya, nyan masalah. Ingin terciptakan kejayaan, kemuliaan aneuk bangsa dalam dunia nyoe. Lagèe awai-awai nyang ka geupeujak di indatu tanyoe, nyoe masalah. Nyang jeuet lôn marit beukompak. Nah, beukompak. kompak. Nyan nyang jeuet lôn bri. Meunyoe kompak, selesai bandum peukara. Meunyoe hana kompak, pasti hana selesai, karena syarat lé Allah beukompak. Baru meunang peujuangan Islam beukompak. Nyan ban, al-haqqu bila nizamin yaglibul batil bin nizamin. Nyang beutôi hana kompak, nyoe dipeutalu lé nyang hana beutôi. Nyoe masalah. Nyoe perjanjian Nabi pasti na, maka syarat rayeuk dalam keumeunangan beukompak. Bèk tameudawa dakwi nan. Pat hana muphom tatanyong bak rakan nyang ka muphom, nyoe masalah. Beumeunang. Dan hana mudah bak tapeujuang mangat lewat peutigap that nyang lambang bendera la ilaha illallah payah, tapi Allah Taala lagèe ka geudukung. Nyan ban, miseue takheun Arab Saudi, la ilaha illallah warna ijo. Nyan peujuangan luar biasa awai. Luar biasa sampai puluhan tahun. Ureueng le that nyang lambang la ilaha illallah hana berhasil. Nyan ban, ngon prang hana berhasil, ngon lobi hana berhasil, jai that-that. Kemudian Taliban Afghanistan berhasil. Perang luar biasa sampai 20 tahun lebih. Cuman alhamdulillah, geutanyoe gab that. La ilaha illallah, bendera warna itam. Taliban bendera warna putih, la ilaha illallah cit. Arab Saudi bendera warna ijo, la ilaha illallah cit. Nyan ban, geutanyoe deungon kurnia Allah, meusaboh darah, meusaboh jamok darah hana reubah. Ka jiteken lé kehakiman dan HAM, ka jeuet sibagai partai politik kaum nyan ban nyang jeuet bergerak di bidang politik. Nyoe masalah nyoe nyang meuhadayem nyang wajéb tasyukur. Bèk lé tamita pasai ngon paké. Seutôt amanah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan ban, nyoe jeuet leumbut nalem. Hana lé pih, mungkin nyan mantong. Oh, nyoe keuh mantong, mudah-mudahan beujeuet keu beureukat. Nyan ban tameudoa bèk dawa ngon paké, mandum beujeuet keu rakan. Nyan ban, mandum beujeuet keu rakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.